dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Tigre ken dagiti Nuang. Idi un-unana a panawen, ubbing, adda agagayyem a tallo a nuang. Best friend forever no awaganda ti tunggal maysa. Saanda nga agsinsina. Dagiti agagayyem a nuang ket isuda da Filemon, Pedra, ken Bruno. No kasta a mapanda agbirok iti kanenda a ruot, agdidinnagasda ket agkukuyogda. Bilib kadakuada dagiti padada nga ayup gapu iti naisangsangayan a panaggagayyemda. Iti maysa nga aldaw, ket Nagmayat ti timingko. Adda kanek. Nasayaat ta immayak ditoy a lugar. Ania ti sisiimem dita, Tigre? Dimo kadi makita dagiti tallo a naglulukmeg a nuang? Kayatmo a kanen dagita, kasta kadi? Talaga a kanek ida. Saanmo a maaramid dayta, Tigre. Ta apay a saan? Dinak man kontraen, padak a tigre. Narigatmo a kanen dagita ta agkakaduada. Amangan no sika pay ti pagtitinnulonganda a kanen. Ania? Isu a dimo padpadasen a kanen dagita nga aggagayyem a nuang, ta amangan no agbalin a delikado ti biagmo, padak a tigre. Ania ti makunayo, gagayyemko a Pedra ken Bruno? Mayat met laeng kadi ditoy nangayabak kadakayo a pagarabantayo iti ruot? Mayat, Filemon. Naglalangto dagiti ruot ditoy. Ken naglamis ti danum idi karayan a paginumantayo. Ania ngata no agdidigostayo iti karayan? Ania ti makunam, Bruno? Mayat sa nga agpayso dayta a napanunotmo, gayyem Filemon. Kalpasan a makaarabtayo, agdidigostayo. Sige, kayatko dayta. Ta ni, permi ti pudotna. Nagmayat agdigos ditoy karayan. Naglamis ti danum. Wen ngarud, Bruno. Kayatko pay ti agdigos. Ania ngata no kalpasan ti panagdigostayo ket maturogtayo pay laeng? Dayta ti kayatko nga aramiden. Ta ni, mayat ti maturog no presko ti bagitayo. Ania ti makunam, Bruno? Dayta koma met ti kayatko nga isingasing kadakayo. Kayatko met ti maturog. No kasta, maturogtayo iti sirok dagiti kaykayo. Sadino ti papananyo, dakayo nga aggagayyem a nuang? Iti sirok ti kaykayo, ta maturogkami. Nabsog ken kadigdigosmi, isu a kayatmi ti aginana. Bilibak a talaga iti kinasingadyo iti tunggal maysa. Apay a nakunam dayta, baka? Nabayagen nga aggagayyemkayo a tallo. Agingga ita, saankayo pay a nagsisina. Apay koma nga agsisinakami ngay? Saankami nga agsisina, baka, ta aggagayyemkami ket ngarud. Ken ammom kadi, baka, a nasayaat ti adda nasinged a gagayyemna? Ammok dayta. Ngem ita a panawen, awan met ngaminen ti mapagtalkan a gayyem. Isu nga agmaymaysaak laengen. Papanam ngarud ita ngay, baka? Dita agpagnapagna. Uray agmaymaysaakon a. Ania ngay ket awan met ti gayyemko a kaduak. Sige, mapanakon. Apay a saanka a makatalna, sika, Tigre? Mabisinakon. Di met laengen agsina dagita aggagayyem a Nuang. Saanmo a talaga a mapagsina dagita nga aggagayyem. Kitaem, agkakaduada a nangan, nagkakaduada a nagdidigos, ken uray pannaturogda, agkakaduada latta. Mabisinakon a talaga. Makitam kadi ti lumabas, Tigre? Maysa a baka kaduak a tigre. Agmaymaysa. Isu a nalaka laeng a tiliwem dayta. Tigre! Tigre! Kanenka ita. Addan kanek. Natay a dagus ti baka. Mabsogakon! Nadamagyo kadin ti napasamak ken ni baka? Ania ti napasamak kenkuana, Filemon? Kinnan ti tigre. Ania? Isu a nasken nga agannattayo. Ta adu dagiti narungsot a tigre a mabalin a mangkaan kadatayo. Pudno gayam ti bagbagada. Nasken nga agannadtayo amin. Kaasi met ni baka. Sapay koma ta saan a mapasamak dayta kadatayo. Mano met a lawas a naginanaka a, tigre? Nabsogak ngamin iti maysa a baka, padak a tigre. Apay ngarud a rimmuarka manen dita kueba a paglemlemmengam? Mariknak ngamin a mabisinak manen. Ania? Agsiimak manen iti mabalinko a kanen. Talaga a managbisbisinka, tigre. Adda kadin nakitam a limmabas ditoy a mabalinko a kanen? Adda, kalablabasda laeng. Talaga? Wen, dagiti aggagayyem a Nuang, dagiti nasiputak a limmabas. Makapabisin. Ngem saanka nga agsigsigurado, tigre. Nagkukuuyog dagidiay a tallo. Narigatmo ida tiliwen. Addaka manen a kontrabida iti biagko, padak a tigre. Apay nga ibagam ti kasta? Ha, paayem laeng ti riknak. Saanka papaayen, tigre. Ibagbagak laeng ti mabalin a mapasamak. Kastoy ti maibagak kenka, padak a tigre. Diak sardengan a siimen dagidiay a tallo nga aggagayyem. Ha, dumtengto ti panawen nga agsisinadanto. Kasano daytoyen? Nagango metten dagiti ruot ditoy. Kasano? Nagkaro met ngaminen ti pudot ti panawen. Ken sumagmamanon nga aldaw nga awan ti tudo. Mabisinantayon. Dakayo man ti agpanunot no sadino ti mabalintayo a pagaraban. Sika, Bruno, adda ammom? Adda. Sadino? Siguradoka nga adu ti makantayo idiay? Wen, siguradoak. Ala, kuyogennakami ngarud. Sige, mapantayon. Agturongtayo dita daya. Nabannogakon a magmagna. Asidegtayo kadin iti ibagbagam a pagarabantayo, Bruno. Wen ngarud, Bruno, mabisinakon. Asideg kadin. Kasla ditoyen daydiay. Wen, ditoy san nga agpayso. Ania? Saanka a sigurado? Nayaw-awantayon sa metten. Ania? Nayaw-awantayo? Ania ngata no agsublitayo? Agpalaodtayo laengen. Aniaka metten, Bruno? Apay a dimo sinigurado ti papanantayo? Nalipatak ti dalan. Makaungetakon. Sapay no agungetak ket mabisinak. Ay, saanka nga agunget. Saannak a kagura. Amintayo ket agbiddut. No kasta met laeng, nasaysayaat a suminaakon kadakayo. Ania? Makaammokayon iti biagyo, Pedra, Bruno. Sadino ti papanam? Innak agbirok iti panganak. Innakon. Kasano daytan, Bruno? Pinanawannatan ni Filemon. Basolko ti amin no apay a naiyaw-awantayo. Talaga met ngamin a basolmo. Basolko aminen. Wen, basolmo daytoy. No kasta, nasaysayaat ngarud nga agsinata metten. Sige, mapanka iti kayatmo a papanan, ta mapanak met iti kayatko a papanan. Sige, mapanakon. Inkan, awanen ti ginnayyeman. Nagrigat a talaga ti agano. Kunakto met kenka. Adda nakitak. Daydiay, o, kitaem. Nuan. Agmaymaysa. Napintas a gundaway. Apay ngata nga agmaymaysa dayta a nuang ita? Innakon. Addan pangaldawak. Ati. Anay, arayatendak. Ania daydiay nangngegko? Kasla uni ni tigre. Ania ti kayat a sawen daydiay? Madanaganak. No koma ta adda dagiti gagayyemko a da Filemon ken Bruno, saanak koma a madanagan a kastoy. Tigre! Natiempoanka met laeng nga agmaymaysa. Kanenka itan! Natiliwmo met gayam tay maysa a nuan. Saan la sika ti nakatiliw, Tigre. Imbag la ketdin ta nagsisina dagita a nuang. Ngem apay ngata a nagsisinada ita? Dika ket agyaman, ta nagsisinada a tallo. Agurayka. Mangngegmo kadi daydiay? Adda magmagna dita karuotan. Innak kitaen. Agurayka, Tigre. Agsaritata pay. Apay? Saan a rumbeng a tagikuaem dayta no matiliwmo. Ania ti kayatmo a sawen? Nasken a pagguduanta. Sige. No kayatmo, pagguduanta, ngem masapul nga agtinnulongta a mangbirok. Sige, pagtinnulonganta a biroken. Makapadanag ti agmaymaysa. No koma ta saankami a naggiginnura kada Pedra ken Filemon, agkakaduakami koma pay ita. Dua a tigre. Nakitadaka met laengen. Saankan a makalibas kadakami. Pagguduandaka ita. Saan a tumarayan. Dinakami maitarayan. Kamatendaka. Kamatendaka. Gapu ta nagiginnura dagiti aggagayyem a nuang, nagsisinadan, ubbing. Ket daytan ti nakaisagmakanda. Ta no koma nagtultuloy ti panagagayyemda, nagmaymaysada koma wenno nagtitinnulongda a nangparmek kada tigre. Ket iti panaglabas pay ti al-aldaw, nakaamiris da tigre. Naamirisda metten a saan gayam a rumbeng a lamutenda dagiti padada nga ayup, gapu ta awanen ti mayat nga umasideg ken makigayyem kadakuada. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksion Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.